Caloka Dipati Sahampati Katanjalian Diwarang Ayacata Santi Dasata Paraja Kajatika Desetu Damang Anukampimang Pajang. Kalau Bapak dan Ibu ada pertanyaan, silakan ketik di Zoom, YouTube, atau Facebook. Nanti panitia akan men-forwardnya kepada Biku. Kepada Yang Mulia Biku Baragama, kami persilakan waktu dan tempatnya. Bante Baragama, you may start your Dhammadesana now, please. Thank you. Bante, can you please unmute first? Okay. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Samma Sambuddhassa. Homage to the fully enlightened Buddha, the Blessed One. Arogya Paramalabha Santutti Paramandana Nibbana Viswasa Paramana Jnati Nibbhanang Paramang Sukha. Selamat sore semuanya. Good evening, Venerable Dhamma Buddha and friends in Dhamma. It's a great blessing and also very pleasant moment for me to deliver Dhamma talk to my Buddhist friends in Indonesia. Okay. Hello. Terpujilah Sang Bhagawa yang Maha Suci yang telah mencapai penerangan sempurna. Arogya Parama Labha, Santutha Paramang Danang, Wisasa Parama Nyati, Nibanang Paramang Sukang. Selamat sore semuanya, kepada Yang Mulia Biku Dhammawudo dan kepada teman-teman saya dalam Dhamma. Ini merupakan berkah yang luar biasa dan merupakan momen yang sangat menyenangkan bagi saya karena saya dapat menyampaikan Dhamma Talk pada malam hari ini untuk teman-teman dalam Buddha di Indonesia. Today, my topic is, where is happiness? Is happiness within you, or is happiness somewhere outside? So you have to go and reach the happiness. So can you find out happiness outside? You have to, I think, happiness is within you, and ability to create happiness also within you. Topik pada malam hari ini adalah, di manakah kebahagiaan? Apakah kebahagiaan ada di dalam diri Anda atau ada di suatu tempat di luar? Kita mencari kebahagiaan. Tapi ternyata kita tidak bisa menemukan kebahagiaan di luar. Kita harus berpikir bahwa kebahagiaan ada di dalam diri kita. Dan kita dapat menumbuhkan kebahagiaan dari dalam diri kita. So friends, happiness
is a choice, you know. We can make in our life choices. Choices, one is to be sad, the other is to be happy. So people always think the happiness is coming from outside, external sources, from food, from friends, from environment, so on and so forth. Jadi teman-teman, kebahagiaan adalah pilihan. Kita dapat membuat pilihan dalam hidup kita. Yang satu adalah mau bersedih atau yang lainnya mau berbahagia. Jadi kita selalu berpikir bahwa kebahagiaan itu datangnya dari luar, dari sumber-sumber di luar kita, baik itu makanan, teman-teman kita, atau mungkin kesenangan-kesenangan. So friends, when we want to be happy, we outsource. We give the happiness, the remote control of making us happy to the other people. So for example, when you go to the office or when you are at home, you complain that somebody is making angry of you, somebody is making upset of you, and somebody is making sad by themselves to you. So normally we always say the unhappiness is coming from others, not within ourselves. But if you look at our mind, we can see the external information, external inputs that is coming into our mind. We interpret, we give a meaning or feeling to external things, and we say that person make me upset, that person make me sad. Jadi teman-teman, saat kita menginginkan kebahagiaan, kita mengambilnya dari luar. Kita memberikan remote control kepada orang lain. Misalnya pada saat kita di rumah atau di kantor, kita komplain bahwa seseorang atau orang lain itu membuat kita marah, membuat kita sedih. Semuanya ini mereka yang melakukan kepada kita. Biasanya kita selalu mengatakan bahwa ketidakbahagiaan itu datang dari luar, bukan dari dalam diri kita sendiri. Tetapi jika kita melihat ke dalam batin kita, kita dapat melihat bahwa semua hal-hal yang kita dapatkan dari luar masuk ke dalam batin kita, ke dalam pikiran kita, dan kita memberinya arti, kita memberinya perasaan terhadap hal-hal dari luar ini. So, in our life, we must be in charge of our happiness. Don't give that privilege, that opportunity for us, others to make you upset or sad. That is your choice. And you have to create that happiness. And normally, we equate happiness with many things, such as we think when we have money, we are very happy. When you have a house, when you have a fancy car, or when you have an iPhone, or this or that, you will be very happy. Jadi dalam kehidupan kita, kitalah yang harus bertanggung jawab atas kebahagiaan kita. Jangan memberikan privilege atau jangan memberikan kesempatan bagi orang lain atau hal lain untuk mengatur seperti apa kebahagiaan kita. Contohnya, di saat kita memiliki uang, kita merasa bahagia. Di saat kita memiliki rumah, kita merasa bahagia. Atau saat kita memiliki mobil atau telepon, kita merasa bahagia. Tidak yang seperti ini.
For example, if you have money, it has some utilitarian value. Money can buy food, money can buy medicine, money can buy car, but do not never ever equate money to be happiness. It's an external utilitarian, something we can use. It's not something we can make use of it. Sometimes it can give happiness. But for example, if there's a very rich person like Bill Gates or some other very rich person, they may have some reason, even though have so much money, they may have some reasons to be unhappy. So my suggestion is for you is to find reasons to be happy every day. You have to find many reasons to be happy every day. Oke. Contohnya, apabila kita memiliki uang, uang ini memiliki nilai-nilai untuk kegunaan. Misalnya, uang ini dapat digunakan untuk membeli mobil, untuk membeli telepon. Uang ini adalah sesuatu yang dapat kita gunakan, tapi bukan sesuatu yang mengatur kebahagiaan kita. Contohnya, apabila ada seorang yang kaya raya, contohnya seperti Bill Gates, meskipun dia memiliki banyak uang, tetapi tetap saja dia memiliki alasan-alasan untuk tidak berbahagia. Jadi, saran saya untuk Anda adalah temukanlah alasan untuk selalu berbahagia setiap harinya. So friends, let us understand what are the doors that close the door of happiness, or avenues or sources that are going to close happiness in our life. I will take these points from Buddhism. One point is called, we have called kilesa. It's called defilements. And one defilement that can make us unhappy is the arrogance, the proudness. And this create kind of you thinking you are a very high person and other person are lower, and you must get special treatment, special attention, so that when these things are not happening the way you like, you will be very upset and you will be very unhappy. Jadi teman-teman, kita harus tahu apa yang membuat pintu kebahagiaan tertutup. Saya akan menyampaikan beberapa. Yang pertama adalah kilesa atau kekotoran batin. Kekotoran batin ini membuat kita tidak bahagia. Yang pertama adalah keangkuhan. Keangkuhan ini membuat kita berpikir bahwa kita ada di posisi yang lebih tinggi dari orang lain dan orang lain lebih rendah dari kita. Kita merasa kita harus mendapatkan perlakuan yang spesial atau perlakuan yang lebih ditinggikan. Dan jika kita tidak mendapatkannya, kita akan menjadi tidak berbahagia dan bersedih. So in Buddhism, the venerable monks, we have to recite Prativeksha, using robes, using food, using house. So in these verses, there are very meaningful things. One is, it's called Pasuvihara. The Buddhism is a path of happiness. Buddhism teaches there are suffering, but still there are so many happinesses we can gain in our life. So taking food is one of the happiness we can gain. And also it can create a very unhealthy, unhappiness situation in our whole life, the way we consume food. Oke. Jadi dalam Buddhisme misalnya, para biku harus membacakan bait-bait misalnya kebutuhan para biku. Jadi dalam Buddhisme ini selain mengajarkan mengenai penderitaan, juga mengajarkan mengenai ada banyaknya kebahagiaan.
Contohnya dengan makanan. Dengan makanan kita bisa menciptakan kebahagiaan, tapi kita juga bisa menciptakan kesedihan. So when we take food, we say this is for comfort of the body, not to make our body more beautiful and more, to make our body more fat. So when one king during the time of the Buddha, he was used to eat so much food, and every day he eats a lot of rice and a lot of food, very heavy stuff. So he came to see the Buddha, and he was nodding, and he was like fainting, and he was very uncomfortable sitting in front of the Buddha. Then the Buddha asked, why are you so uncomfortable? Why are you so nervous and not happy? Then he complained that I ate a lot of food, and now I cannot sit down properly because too much eating. So Buddha said, if you can reduce the intake of food gradually, you will be very, very, very convenient and comfortable. And one of his attendants learned the verses Buddha chanted, and he chanted these verses when the king was taking the meal. And every day, he reduced one handful of rice, put aside, so that next day the cook has to cook the rice without that handful of rice. So gradually he lose the weight. Actually, Buddha was the first dietitian in the world to teach us to be healthy, take healthy diet. Ya. Jadi kita memakan makanan bukan untuk kesenangan badan kita, juga bukan untuk membuat badan kita gemuk, bukan untuk membuat badan kita lebih indah, tetapi untuk menyokong badan kita. Di zaman Sang Buddha, ada kisah seorang raja yang memakan sangat banyak makanan, khususnya nasi. Makanannya yang selalu dimakan makanan-makanan berat. Lalu raja ini suatu ketika datang kepada Sang Buddha untuk mendengarkan Dhamma. Tetapi raja ini sangat mengantuk dan duduknya pun sangat tidak nyaman di depan Sang Buddha. Lalu Buddha bertanya, "Kenapa dudukmu sangat tidak nyaman? Kenapa jadi seperti tidak bahagia?" Lalu raja itu menjawab bahwa saya makan kebanyakan, jadi tidak bisa duduk dengan baik dan tidak nyaman. Lalu Buddha berkata, kurangi makananmu pelan-pelan, maka kamu akan merasa nyaman dan berbahagia. Lalu raja ini mengikuti nasihat dari Sang Buddha. Setiap hari ia mengurangi segenggam nasi. Tukang masaknya pun jadi mengurangi beras yang dimasak. Jadi sebenarnya Sang Buddha adalah ahli diet pertama di dunia yang memberitahukan bagaimana caranya diet yang sehat. So the first verse of the first line of the verse I recited, Arogya Paramalapa. The health is the highest gain. We always think if we have very big balance in the bank, you have a very good gain in your life. You are very rich. But Buddha says the highest gain, highest advantage, highest benefit is the health. So if we nowadays many people are suffering because of many illnesses, mainly because they are taking too much food. They have cholesterol, they have too much blood sugar, they have high blood pressure, because they are not taking food just for live, but they taking food to make their satisfaction, so that making life miserable and unhappy. Ya, jadi bunyi pertamanya seperti ini ya. Arogya Parama Labha. Kesehatan adalah anugerah terbesar, atau manfaat yang paling besar adalah kesehatan. Sekarang ini kenyataannya adalah ada banyak orang menderita penyakit-penyakit
karena terlalu banyak makan, baik itu diabetes, kencing manis misalnya. Ini membuat kehidupan mereka menjadi tidak menyenangkan dan tidak berbahagia. Friends, I remember one story. There was a lady in a village, not now, about 100, maybe 200 years ago. And when this lady came out of her home, she saw some 3 person. They are, in olden days, people used to walk in the park. They didn't have this kind of transportation. So they were very weary and very tired. So this landlord lady thought they must be strangers passing this village. She had some kind thoughts and invited them to have dinner. Then these guests, the strangers asked, "Who is in your house?" Then the wife said, "Myself and my daughter-in-law." "Is there no husband?" "No husband." Then husband has go to the work. Then he said, "We cannot come." When we having this discussion, husband reached the home, and they said, "I cannot come to we cannot come your home 3 together. We want to come one by one." So they name, my name is Wealth. The other person named him, my name is Love. Other person named, my name is Success. So which person do you want your home to come first? Then the husband and wife went to the home back and discussed what person we are going to invite first. Then with the argument, kind of decision making, finally they first thought they will invite Wealth, then they will invite the Success, then they will invite the Love, because they need money and the success. But the daughter-in-law told, we must invite the Love. Then it's good to invite the Love first. Then the landlady went to the 3 strangers and told, okay, we have decided whom to invite first. So please, the Mr. Love, come to the home. Then the 3 person began to follow. Other 2 person also began to follow. Then this lady asked, "Why you first told me if 1 person is 3 person is invited, only 1 person can come at a time. Why these 3 person coming together?" Then the other 2 persons said, "If you invite the Wealth only come. If you invite the Success only come. But if you invite 3 of Love, all 3 will follow." So they serve the dinner to all 3 persons. So in order to make our life happier, more fruitful, more enjoyable, we need to have love. Oke. Teman-teman, saya ingat akan satu cerita. Ada seorang perumah tangga di sebuah perkampungan. Saat ia keluar dari rumah, melihat ada 3 orang yang tidak ia kenal. Ia melihat bahwa 3 orang ini sangatlah kelelahan, maka ia berpikir untuk mengundang mereka untuk makan malam. Lalu ketiga orang ini bertanya, "Ada siapakah di rumah Anda?" Lalu ibu ini berkata, "Saya sendirian, suami saya sedang pergi bekerja." Lalu mereka berkata bahwa mereka tidak dapat masuk. Mereka dapat masuk apabila suaminya sudah pulang ke rumah. Lalu saat suaminya pulang ke rumah, mereka bertanya, "Kita hanya bisa masuk diundang satu persatu saja, antara kekayaan, kesuksesan, dan cinta. Manakah yang akan kau pilih?" Setelah dipikir-pikir, mereka memilih cinta untuk masuk lebih dulu. Tapi yang terjadi adalah kedua yang lainnya juga mengikuti mereka masuk. Lalu sang istri bertanya,
Tadi Anda mengatakan bahwa saya hanya dapat mengundang satu persatu. Namun saat saya mengundang satu, kenapa yang lain juga ikut? Lalu mereka menjawab, jika Anda mengundang kekayaan, maka hanya kekayaan yang akan masuk. Jika Anda mengundang kesuksesan, hanya kesuksesan yang akan masuk. Tetapi apabila Anda mengundang cinta, maka semuanya juga dapat masuk ke dalam rumah Anda. Jadi, untuk membuat hidup kita lebih berbahagia dan lebih penuh dengan berkah, kita harus memiliki cinta kasih. So friends, in Buddhism, love is very, very wide. In our personal life, our love is very limited to maybe family members, husband to wife, wife to husband, children to parents. But in Buddhism, love is very wide. We are embracing everybody, all sentient beings. We are sending the loving thoughts, loving words, loving action towards all inanimate, animate, living and non-living. We are having this love, universal love for everybody. So in order to be happy, our heart must be filled with these loving thoughts always. Instead of anger, instead of hatred, instead of delusion, we need to fill our heart with love for everybody. So that will make you very happy. Di dalam Buddhisme, cinta kasih itu sangat luas. Di dalam kehidupan personal kita, cinta kasih itu bisa menjadi sangat sempit. Misalnya antara istri dan suami, antara orang tua dan anak. Tetapi di dalam Buddhisme, cinta kasih itu adalah terhadap semua makhluk. Baik itu sesama manusia, maupun terhadap binatang, maupun terhadap makhluk-makhluk yang kita tidak dapat lihat. Jadi cintanya ini adalah cinta kasih yang universal. Untuk bisa berbahagia, untuk bisa memiliki hati yang berbahagia, kita harus bisa mempunyai cinta kasih yang universal ini, sehingga kebahagiaan kita akan dapat lebih besar. So friends, the faith and confidence about other people, the believing in good in every person, is this very important. That's why Buddha says, Viswasa Paramanati. The confidence or the trust we have on other people is the best relative or the highest relative we can have. So in our loving relationship also, the trust and the confidence and the amount of respect we give to the other people is really important to have a good loving relationships. Jadi keyakinan atau kepercayaan terhadap orang lain, bagaimana kita mempercayai orang lain, atau kepercayaan diri atau kita dapat mempercayai orang lain, itu adalah menurut Sang Buddha sebuah relasi yang salah satu relasi yang terbaik yang kita bisa miliki. Jadi berapa banyak rasa hormat kita kepada orang lain itu menjadi sangat penting dalam memiliki relasi yang baik dengan orang lain. So the Harvard University of America has done the longest study on human happiness. They have started this research or this social experiment in 1932. Now nearly maybe 80 over years, they have completed this study. So they look for the reasons of human happiness. So they found out some of amazing things in their research. Ya, jadi Universitas Harvard ini ada riset yang begitu panjang, yang paling panjang dibandingkan riset-riset lainnya mengenai kebahagiaan manusia. Riset ini merupakan eksperimen sosial dari tahun 1932, di mana riset ini mencari
alasan dari kebahagiaan manusia, dan mereka menemukan hal-hal yang luar biasa dari riset ini. So Buddha has also explained in many suttas, especially in Singalovada Sutta, the relationships are really important. The teacher-student relationship and the parent-children relationship, husband-wife relationship, many things are explained in Buddhism, how to have a good relationship. So the Harvard University find out that the loneliness in their people's life is really toxic, really very harmful to the people. So even in a relationship, people can be lonely because their issues are not addressed, their feelings are not taken care of, and due to these reasons, people might feel very lonely. So the findings of the Harvard University is the time, energy, and their strength to build good relationships that will make people more happier and also healthier. Not only that, they will live longer also, because when you have a very good partner to share your sorrows and sufferings and good and bad, so that will give people confidence to live more longer. So the main thing in this study, they found out, they took about 1,000 people and the job and these personal struggles they went through their life for over many years. Even they went to their personal life and to the room and their personal problems, and this discovery, these findings were really interesting, that nowadays people are associating people very superficial level. They don't have like long-term relationships, and they will have a very short-term and very pleasurable kind of relationships. And it's like you are using people like disposable things, and no deep bonded meaningful relationships. Yeah. Jadi Sang Buddha juga menjelaskan di dalam Sigalo-Wada Sutta bahwa hubungan itu sangat penting. Baik itu hubungan antara guru dengan murid, antara orang tua dengan anak, antara suami dengan istri, bagaimana dapat memiliki hubungan yang baik di antaranya. Di dalam studi Harvard University ini, ditemukan bahwa perasaan kesepian itu sangat seperti racun, sangat dapat berdampak buruk kepada orang. Jadi di dalam suatu hubungan ada orang yang merasa tidak diperhatikan, merasa ia tidak merasa tidak dibutuhkan, seperti itu. Jadi apa yang didapat dari Harvard University ini adalah bagaimana kekuatan untuk membangun sebuah relasi yang tidak hanya berbahagia tetapi juga relasi yang sehat. Bahwa apabila relasi yang sehat ini, maka seseorang memiliki keinginan untuk dapat hidup lebih lama. Apabila seseorang memiliki partner yang baik untuk berbagi kebahagiaan dan kesedihan dalam hidup, maka ia memiliki kemampuan untuk dapat hidup lebih panjang. Salah satu hal yang paling utama dalam riset ini adalah, sorry, I'm not finished yet. Diambil ada 1.000 orang.
ada 1.000 orang di mana mereka menceritakan kesulitan-kesulitan dalam hidup mereka dari tahun ke tahun, baik itu kesulitan personal mereka maupun kesulitan dalam lingkungan sosial mereka. Lalu ditemukan bahwa adanya hubungan dengan bagaimana relasi mereka dengan orang lain. Apabila orang yang tidak memiliki relasi yang lama dengan orang lain, itu maka akan membuat orang lebih sedih. Apalagi sekarang ini, ada banyak orang yang menggunakan orang lain seolah orang itu adalah hanya suatu benda yang dapat digantikan. Okay. Then one day a teacher gave her class, a white paper to all the students and asked, what is there in this paper? Actually, it was a blank paper, but there was a tiny ballpoint black dot just center of the paper. So all the children hands up and told the teacher, there's a black dot in this blank paper. Then the teacher asked, why didn't you see the white side of the paper? But black dot is like white area of the paper is like 99.99% it's white. But the students see only the black dot. So the point I want to emphasize, our mental habits, how our mind works is we always focus, we always pay attention to the negative side, the bad side, the news and the media and the other things. Always focus the bad side, the negative side of the life. So if you want to be happy, you have to pay attention to the positive side, not to the just tiny little simple black dot. We need to pay attention to the good things in us, the good things in other people, the good behavior, the good qualities, good habits. So we need to appreciate, we need to acknowledge and ready to embrace these good things to make us happy. Oke, ada satu contoh. Suatu hari ada seorang guru yang menunjukkan satu kertas kosong berwarna putih kepada para murid-muridnya. Di tengah kertas kosong itu ada satu bulatan hitam yang dibuat dengan pulpen. Dan gurunya bertanya, apa yang kamu lihat? Lalu rata-rata murid-muridnya semua menjawab bahwa mereka melihat satu bulatan hitam. Lalu guru ini bertanya, kenapa kalian hanya melihat satu bulatan hitam yang sangat kecil itu, sedangkan sebenarnya 99,9% yang harusnya Anda lebih lihat adalah kertas yang berwarna putih, bukan hanya lingkaran bulat kecil itu saja. Jadi yang ingin saya sampaikan di sini adalah kebiasaan mental kita. Bagaimana batin kita atau pikiran kita bekerja. Kita terbiasa selalu fokus kepada hal negatif, kepada berita, media, semua sisi-sisi yang buruk. Padahal jika kita mau berbahagia, kita harus lebih memperhatikan sisi yang positif, bukan hanya satu lingkaran kecil hitam yang ada di kertas yang besar itu. Jadi kita harus membiasakan diri kita untuk melihat hal-hal yang baik di dalam diri kita, hal-hal yang baik di dalam diri orang lain. Semua kualitas-kualitas yang baik, dan kita harus bisa berterima kasih atau menghargai semua kualitas baik itu, dan kita dapat memikirkan bahwa semua kebaikan-kebaikan itu kita dapat rangkul. Itulah yang harus dilakukan agar kita dapat berbahagia. So I would like to let me compare our minds to two tiny insects. You know, you already know the bee and the swan or the wasp
And also there's another house flies. You know, these two insects have different approach to their different focus to their way of life. For example, the bee takes a very long journey in order to collecting the nectar from the flowers. The bird always focus only the good side of the flower. He never sit down on a, healthy flower or rotten flower. He never, land into the filthy garbage. He never goes in order to take the nectar. He don't go to dirty, stinky places. He will go to very smelling, nice, and very sweet places to collect his nectar. On the other hand, the flies, they never interested in collecting nectar, collecting, the dirty, filthy, stinky, rotten fish, maybe the rotten dead body or some filthy garbage. They are interested. So in our life, we are trying to focus more negative, more depressing things. When you focus depressing things, it will disturb you. It will disturb you definitely. It will disturb your happiness. It will disturb your peace. So let us try to have a positive outlook. Take the positive things in our life. Look at the positive side of the life. So that will make us uplifting. That will make us more positive, and we can bear up the situation in a pleasant way. We can lead our way in a pleasant way. Oke, ada contoh lagi ya. Ini antara burung dan lalat. Dan juga perbedaan dari ketiga binatang ini. Jadi yang pertama itu memilih untuk mengambil jalan yang begitu panjang sampai akhirnya bisa mengumpulkan nektar. Lalu kalau burung itu kebiasaannya selalu fokus ke satu bunga, tidak berhenti di tempat-tempat lain seperti tempat sampah. Jadi dia hanya fokus berhenti di tempat yang sangat menyenangkan dan manis, yaitu tempat untuk mengumpulkan nektar. Sedangkan lalat-lalat ini, mereka tidak fokus mengumpulkan nektar yang manis, tetapi mereka justru bisa pergi ke misalnya ikan yang kotor atau yang sudah bau atau sampah-sampah yang sudah sangat jorok, itulah yang mereka tertarik. Jadi ada cara bagaimana mengumpulkan kebahagiaan. Nah, dalam hidup kita cenderung fokus kepada hal-hal yang negatif, hal-hal yang sangat membawa depresi, hal-hal yang sangat mengganggu kita, mengganggu kebahagiaan kita, dan mengganggu kedamaian kita. Jadi bagaimana caranya supaya kita dapat memiliki pandangan yang positif di dalam kehidupan kita. Sehingga itu akan membuat hidup kita jauh lebih menyenangkan dan memiliki semua situasi yang positif atau cara pandang yang positif apapun situasi yang dihadapi. Okay. So another quality, in order to be happy, we need to develop the quality of gratitude. Gratitude is really important thing in our life. Why it is so important? Because we take things for granted and we never appreciate the things people are done. Put the example, he was under the Bodhi tree for his enlightenment. He never forget his Bodhi tree. He pays 7 days gazing at the Bodhi tree. The first lesson taught to the world is the gratitude.
So gratitude is very important. When you have gratitudinal thoughts and feelings, our good hormones will create inside our body. This is very important thing. So Santutti Paramandana, that the contentment, we always insatiable. We cannot be satisfied. The things we have, we are looking for more, we are looking for new things. So we are going in a rat race. We are searching for many, many new experiences without enjoying, without satisfying, without being happy what we have already. So this is the big problem that creates restlessness, that creates unhappiness inside our mind, because we are not already enjoying, we are not already be happy with what we are having at the moment. So when we are eating our food, when we are using our clothes, when we are using our bed, when we are using the floors of the building, there are many people contributed to build these things, make these things. So we must have a sense of gratefulness, sense of thankfulness to them. Because they made these things, I can use comfortably. I can live happily. I can use them in a nice way that makes my life more comfortable, enjoyable. So please have this kind of gratitude in order to make us ourselves. So the Santutti Paramandana, the contentment is the highest wealth. Because Buddha says one time, na kahapana vassena tittu kamesu vichati. Even you receive coin, gold coin rain. That rain brings you many, many thousands of gold coins. Still you won't be happy. Because there's no end for our desire. There's no end for our craving. So we are like drinking salt water in order to quench our thirstiness. But if you drink salt water, it will create more and more thirstiness, So that's why the contentment is so important, to be happy. Lalu yang selanjutnya adalah untuk dapat berbahagia, yang perlu diperhatikan adalah kualitas dari rasa terima kasih kita. Rasa terima kasih ini sangat penting dalam kehidupan, karena kita terbiasa menganggap semuanya itu kita gunakan tetapi kita sia-siakan saja. Kita tidak merasa perlu berterima kasih atas apapun yang kita gunakan. Sang Buddha sendiri tidak pernah melupakan pohon Bodhi. Meskipun setelah mencapai pencerahan sempurna, selama 7 hari, Sang Buddha memandang pohon Bodhi sebagai bentuk berterima kasih terhadap pohon Bodhi yang selalu menaungi beliau selama beliau sebelum mencapai pencerahan. Jadi apabila ada 1000 perasaan berterima kasih, maka akan ada hormon-hormon yang baik yang meningkat dan itu akan membawa kita ke kebahagiaan. Dikatakan demikian, Santuta Paramang Danang, yang artinya adalah kepuasan batin adalah kekayaan yang paling berharga. Kita terbiasa mencari banyak pengalaman dalam hidup, tetapi kita seringkali lupa untuk merasa puas. Kita merasa berbahagia apabila kita sudah mendapatkan apa yang kita inginkan. Tetapi yang akan menjadi masalah besar adalah yang membuat kita tidak berbahagia adalah apabila pikiran kita tidak bisa menikmati apa yang kita sudah punya. Misalnya, pada saat kita makan, pada saat kita menggunakan handphone, pada saat kita menggunakan tempat tidur, kita sadari bahwa ada banyak orang di balik itu semua yang sudah membuat makanan kita, yang sudah membuat telepon untuk kita, atau yang sudah membuat tempat tidur kita. Maka kita membuat perasaan berterima kasih kepada mereka, karena berkat mereka membuat ini semua, kita bisa menikmati hidup yang lebih nyaman. Maka mohon untuk dapat memiliki perasaan berterima kasih ini.
supaya kita dapat memiliki kehidupan yang berbahagia. Seperti yang Sang Buddha sampaikan, bahkan apabila ada hujan koin emas, apabila hujan tersebut membawa banyak koin emas untuk kita, kita pun masih bisa tidak merasa berbahagia karena tidak ada akhir dari keinginan-keinginan kita. Seperti contoh lain adalah apabila kita meminum air garam. Kita minum air dengan harapan supaya kehausan kita akan hilang. Tetapi apabila kita meminum air garam, maka kehausan kita akan lebih dan lebih lagi. Maka kepuasan hati ini menjadi sangat penting untuk memiliki kebahagiaan. Now, if you can every day remind you the things you have in your life, 3 times, maybe 1, 2, 3 minutes, the things you are enjoying, the things you are having, your eyes are working, the ears are working, you can walk, and you can laugh, you can smile, you can run, you can eat many kinds of foods. So these are blessings. There are people in the world who cannot enjoy these kind of things, so many people. So if you can remember these 3 things every day, if you can remember these 3 things every day, 3 times every day, that will help you to develop sense of gratitude, sense of contentedness in your life. Jadi cobalah setiap hari untuk mengingatkan diri kita sendiri selama setidaknya 3 kali dalam 1 hari terhadap apa yang kita miliki dalam hidup ini, apa yang bisa kita nikmati dalam hidup ini sekarang ini, apa yang kita miliki, apa yang membuat kita tertawa, kita masih bisa tersenyum, kita masih bisa berlari misalnya, atau kita masih bisa memakan makanan yang kita inginkan. Ini semua adalah berkah. Jadi apabila kita dapat mengingat hal-hal seperti ini, setidaknya 3 kali setiap hari, maka kita akan mengembangkan rasa berterima kasih dalam kehidupan kita. So in your life also, don't wait until you pass the exam, don't wait until you make the house, don't wait until you buy the car, but every day you will reach a little milestone, little victories. So try to celebrate these little things, because life is a journey made from moment, full of moments. So if each moment you are happy, that means you are living happy life. If you want to be happy after 3 years, after passing your university exam, after getting married, that's you are not walking on the right path. We need to live present moment, and we need to enjoy the present moment, because present moment is the true reality. There's no future, no past, they are only concepts. So celebrate the little victories on your path. That will make you happier. Oke, jadi di dalam kehidupan kita, jangan tunggu berbahagia apabila kita mencapai sesuatu yang besar-besar. Seperti misalnya kita baru bisa berbahagia apabila kita sudah bisa lulus ujian, atau apabila kita sudah memiliki rumah, atau apabila kita sudah memiliki mobil. Tapi usahakanlah kita bisa memiliki kebahagiaan kecil setiap harinya, dan kita bisa merayakan kebahagiaan tersebut. Jadi hidup ini adalah dari satu momen ke momen yang lainnya. Jika Anda ingin berbahagia, tetapi menunggu baru bisa berbahagia apabila sudah mendapatkan sesuatu yang besar, itu Anda tidak bekerja di jalan yang tepat. Jadi cobalah menikmati dan berbahagia di momen saat ini juga. Jadi usahakanlah untuk dapat
memiliki perasaan senang karena adanya apa ya? Karena bersyukur karena semuanya itu ada hal-hal kecil yang dapat Anda dapatkan di dalam setiap harinya itu. Itulah bagaimana untuk menjadi berbahagia. So I have some more points, but now it is as we schedule, we have this is the time for question and answer. If you have questions, then I can give you answers. So we can start Q&A session now, I think. Okay, Bante, let me check. Yeah, yeah. Bagi Bapak Ibu sekalian, apabila ada pertanyaan, bisa menuliskan pertanyaannya. Bagi yang ikut di dalam Zoom, bisa menuliskan di Zoom chat. Apabila yang ada sedang ikut di Facebook atau di YouTube, juga bisa menuliskan pertanyaannya di sana. Do you have any questions? Belum ada ya? Kalau belum dilanjut dulu atau gimana? Bante, for now we don't have questions, so maybe you can continue if you have more. Oh, okay, okay. Thank Yeah, you. yeah, please. So in Buddhism, to be happy, we always have some extreme habits. So we need to develop the middle path. We need to follow our habits, our way of living, not putting our habits to the true extremist situation, so that it can create some unpleasant situations. So we need to practice the middle path. So when you practice middle path, you will not be addicted. Nowadays, for example, many young people, the elder, younger, everybody is addicted to the mobile. So they cannot pay attention to their neighbor, their mother, their father, because they are too much attention is paid to the mobile. So we need to avoid addictions. We need to have a balanced life. The balancing the interest is a quite hard thing, There are demanding situations. There are different situations. You need to pay attention to many things at the same time. So in order to have a happier life, or the balanced way of living. Oke, di dalam Buddhisme, untuk dapat berbahagia itu, kita harus mengembangkan jalan tengah. Karena biasanya kecenderungannya untuk berbahagia ini ada keinginan-keinginan secara ekstrim. Jadi kita harus mempraktekkan jalan tengah supaya tidak kecanduan. Sekarang ini ada banyak orang-orang muda yang kecanduan terhadap handphone. Jadi mereka cenderung tidak fokus ke sekitar mereka, baik itu ke tetangga maupun ke keluarga mereka. Jadi kita harus menghindari kecanduan ini. Bagaimana supaya kita memiliki keseimbangan. Ini memang tidak mudah. Ada banyak situasi yang harus diperhatikan di waktu yang sama. Tetapi kebahagiaan ini adalah bagaimana kita dapat memiliki keseimbangan. Practicing sila is very important also to have a happy life. If you don't practice sila, for example, if you kill any person, you will go to the jail. So that will ruin your life. So one day, Achan Chah and some disciples went to a
house dana, and there was a fish tank. And the monks were discussing the fish in the river and the sea are more luckier than the fish in the tank, because the space is limited and no freedom, so on and so forth. Then the Achancha said, the fish in the tank are more luckier. It has boundaries, the walls and the rules and regulations. It cannot swim wherever he can. But still, he is protected from the fishermen, he is protected from fish nets and the other big fish, and the climate differences, the cool weather, the food is served on time, so on and so forth. So that way, if we mark our boundaries, our limits by observing precepts, that will create a more healthier and more happier life, even though it seems like it's something difficult for us, something inconvenient for us, because our freedom is curtailed, freedom is controlled, freedom is limited and restricted. So if you can look at the precepts, the virtues in that way, that will help us to have a more happier and meaningful life. Hal lain adalah bagaimana mempraktekkan sila juga menjadi penting untuk memiliki kehidupan yang berbahagia. Jika tidak ada sila, kita bisa terjebak ke dalam hal yang tidak menyenangkan. Contohnya di masa dulu, ada seekor ikan. Ia ada ditaruh di satu tempat. Di tempat itu jadi ada batasan-batasannya. Tetapi ikan itu jadi aman dari nelayan, aman dari ikan besar lainnya. Jadi inilah adalah gambaran apabila kita memiliki sila dalam hidup kita. Sila ini seperti batasan-batasan. Bagaimana supaya kita bisa memiliki hidup yang lebih berbahagia dan kita bisa lebih terjaga dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Jadi apabila kita memiliki sila, maka hidup kita menjadi lebih bermakna dan lebih berbahagia. So in our life, we always looked our life, but in reality, in the real world, there's nothing called perfect. The roads, the trees, the rivers, the house, there may be some imperfections. If we take our body, there may be scars or some parts are not so beautiful as we want to be beautiful. So if you are perfectionist, if you try to make everything perfect, that will create a very miserable situation for us. That will create very sad situation for us. So if a tree has a very crooked branches, that tree will become very beautiful. If the tree is so straight and there's no such beauty as the tree with the crooked branches. If you look at a river, if it flows a straight line, it's not so nice. It's not so pleasant. But if river goes through the stones, goes through the bends and go through waterfalls, it's become really fascinating and really beautiful. So if you try to see the perfection in everything, that is spoil your happiness. So if you are a happy seeker, you are seeking happiness, you try to accept as they are. That is what Buddhism is, because yatha bhuta jnana darsana, you having to see things as they really are, impermanent, changing, and imperfect. So we must be very open-hearted and ready to accept these imperfections in life. Ya. Di dalam kehidupan kita, kita selalu mencari kehidupan yang sempurna. Tetapi kenyataannya tidak ada yang sempurna. Jika kita melihat badan kita juga, badan kita pasti ada luka-luka. Tidak seindah bagaimana kita menginginkan badan kita indah. Jadi kita mencoba ingin semuanya sempurna. Apabila demikian, maka kita akan selalu berada di situasi yang sangat tidak menyenangkan dan menyedihkan untuk diri kita sendiri. Contohnya seperti sebuah pohon. Jika sebuah pohon tinggi tanpa ada cabang-cabang yang bengkok,
tidak ada keindahan dari pohon itu. Kalau kita melihat semuanya ingin sempurna, kita tidak akan menemukan kesempurnaan itu. Jadi kita lebih baik menerima apa adanya. Inilah yang diajarkan dalam Buddhisme, untuk melihat segalanya sebagaimana adanya. Segalanya adalah tidak kekal, selalu berubah. So generosity in Buddhism, really very important aspect to be happy. You know, when we gather more and more, we have more restlessness. We have kind of, if somebody will come and take it away or steal it away, or this kind of restlessness. And some people collect more and more money, but they have very little time in their life to spend those money. So one time, Buddha, when he was a Buddha aspirant, Bodhisattva, his parents gave like 7 generations wealth to him because they passed away. He thought, those 7 generations didn't take even a penny to the other world. So I should make use of this money by giving to others so that I can make a lot of merits. These merits will follow me, but these coins will not follow me. But these merits, by giving, these merits will follow me. So givers are happier people. They are more contented people. Are not so happy. That is how the science of mind works. The science of mind works in the opposite way, not the way we like. Jadi hal lain adalah kemurahan hati. Jadi kemurahan hati ini dalam Buddhisme juga sangat penting bagaimana agar dapat berbahagia. Jika seseorang hanya fokus mengumpulkan uang lebih banyak lagi, maka ia memiliki rasa yang tidak ingin selesai. Contohnya apabila di masa dulu ada ayah dari seorang bodhisattva yang memberikan warisannya kepada 7 generasi turun-temurun. Tapi lalu bodhisattva menyampaikan bahwa uang ini harus digunakan untuk diberikan kepada orang lain dan dengan demikian membuat kebajikan. Karena uang ini tidak akan mengikuti saya, tetapi kebajikanlah yang akan mengikuti saya. Jadi orang yang berbahagia, orang yang memiliki kepuasan batin, inilah bagaimana batin kita bekerja. And in order to be happy, it is very important to dedicate our body, our mind, our energy for the service of others. Some people think other people must serve us, but we also have abilities, the skills. We must share these skills, abilities for the benefit of the society, for the benefit of our relatives, for the benefit of our friends. In Sikh religion, one of the Indian religion, they have one concept called seva. Seva means they voluntarily come and help, cook, clean, whatever the trade or whatever they know, they will help other people, kind of a self-sacrificing service. So we need to practice that service in order to be happy. Because if you stay at home and thinking your problem again and again, these thoughts will go spiral and make you more miserable, make you more sad. But if you go out and serve the society, you feel more fulfilling. Your life becomes more fulfilling, not empty. It makes you more happier. Ya. Jadi kita terbiasanya ada banyak orang yang merasa orang lain yang harus melayani kita. Tetapi sebaliknya, apabila kita memiliki pemikiran mau melayani orang lain, contohnya ada satu aksi yang disebut sewa atau melakukan volunteer. Jadi baik itu dari sisi kesehatan ataupun
memasak makanan yang sehat dan membantu orang lain. Jadi pelayanan-pelayanan yang mengorbankan diri sendiri dalam arti memberikan untuk orang lain, maka latihan yang seperti ini adalah sebenarnya latihan bagaimana membuat diri kita sendiri berbahagia dibanding apabila kita hanya di rumah saja, kita hanya berpikir hal-hal yang menyedihkan. Maka apabila kita keluar dan melayani orang lain, maka kita akan memiliki kebahagiaan tersendiri. So now we will start our little meditation as time is flying so quickly. And just relax your body and mind, and maybe you can pay attention to your body, how you are sitting in your Buddha hall in the shrine room, and just feel your body from head to toes, and just close your eyes gently. Oke, And sekarang pay your... kita yes. Okay, go ahead. Sekarang kita akan memulai meditasi singkat. Jadi kita akan rileks badan dan pikiran kita, tetapi kita fokus ke badan kita ya, dengan posisi duduk yang rileks tetapi tegak. Kita merasakan badan kita dari kepala sampai ke ujung jari kaki, dan kita mulai tutup mata kita. So please pay your attention to your in-breath and out-breath. As they comes and go, don't control your breath. Just to be aware of your in-breath and out-breath. You can pay your attention to your belly or your chest or your nostril, wherever you are comfortable with the tracking this breath. Please use whatever place you are convenient. Jadi coba fokus ke nafas kita. Nafas keluar, nafas masuk. Tetapi tidak mencoba mengontrol nafas kita. Lalu juga Anda bisa fokus ke misalnya perut Anda atau bagian-bagian tubuh Anda lainnya. Mana yang membuat Anda paling nyaman? Now you can wish yourself, may I be well and happy. May I be free from enmity and danger. May I take care of myself happily. Lalu sekarang Anda bisa mengatakan pada diri Anda sendiri, semoga saya hidup berbahagia. Semoga saya terbebas dari segala mara bahaya. Dan semoga saya dapat membuat diri saya sendiri berbahagia. Similarly, you can think in your mind, wish you in your mind, to all beings in this universe, all beings on this earth, may they be well and happy, may they be free from suffering, may they take care of themselves happily. Lalu arahkan pikiran Anda ke semua makhluk di bumi ini. Semoga mereka berbahagia.
Semoga mereka terbebas dari penderitaan. Dan semoga mereka dapat mempertahankan kebahagiaan mereka sendiri. Say sadhu 3 times. Sadhu. Sadhu, Sadhu. sadhu. Okay. If do they have any questions? Maybe one question, then we can finish. Yes, Only one question. we have one question, Bante. Yeah. Okay. Good evening, Bante. Right now, we are in this COVID-19 pandemic, which is already lasts for around more than 6 months. And we don't know when this will end. Especially for Indonesian people, Bante, what do you think, how, so that we can keep being happy in this situation? Thank you, Bante. Because we have this situation, this is a kind of a quite deadly disease, corona, but because we don't know how long we will live. So if we don't know how long we will live, we must be happy because we can die any moment. So we must be very careful. We must be very tactful when we are going outside. And at the same time, we must be very skillful to find some people lose their jobs, some people lose their income, and we must be very skillful in our own homes to do something, to invent something, use new ways to face the challenges. In the human history, we had this kind of like plagues and diseases that ruin many thousands and millions of people's lives. So we should not run away. We should not be discouraged, but we must make use this opportunity to practice Dhamma, to keep our mind alert, keep our mind ready to face any kind of challenge. That in Sanskrit verse they say, we must be courageous when we have problems, not when we don't have problems. We must be courageous when we have problems. So this is time for us to practice our courage, practice our wisdom, practice our patience, and practice our Buddhist way of thinking so that we can face it courageously and without condemning ourselves, and like there's no way to get out, something like that. So if everybody work together, for example, in Sri Lanka, the government, the people, everybody work together, we could control 99% of the corona. So if everybody work together, we can also control to a good extent. Thank you. Thank you, Bante. Oke, jadi tadi pertanyaannya adalah, pandemi corona ini sudah lebih dari 6 bulan. Menurut Bante, dan kita tidak tahu kapan akan selesai. Menurut Bante, khususnya untuk kita yang ada di Indonesia, bagaimana caranya untuk tetap berbahagia dalam situasi seperti ini? Lalu Bante menjawab, karena kita sedang berada di situasi di mana ada penyakit yang lumayan mematikan dan kita tidak tahu kapan ini akan berakhir, kita justru bisa berbahagia di dalamnya. Karena kita bisa semakin berhati-hati saat kita berada di luar, kita jadi bisa semakin memiliki keterampilan. Misalnya ada banyak orang yang kehilangan penghasilannya atau pekerjaannya. Kita jadi bisa berpikir apa yang harus kita lakukan di rumah. Kita bisa menemukan hal-hal baru, menggunakan cara-cara baru untuk dapat menghadapi situasi yang sangat
memberikan tantangan sekarang ini. Jadi di dalam sejarah manusia pun dulu hal seperti corona ini juga sudah pernah terjadi. Tetapi bagaimana kita tidak lari atau kita tidak merasa kehilangan semangat, tetapi bagaimana kita menggunakan kesempatan ini untuk berlatih dhamma. Bagaimana supaya batin kita menjadi lebih waspada untuk memikirkan apalagi nih nanti tantangan-tantangan ke depannya. Jadi dikatakan bahwa bagaimana kita dapat memiliki semangat atau kita memiliki keberanian justru di saat kita sedang dihadapkan dengan permasalahan, bukan di saat kita tidak ada masalah. Jadi inilah saat yang tepat untuk berpraktek, untuk mempraktekkan semangat atau keberanian, mempraktekkan kebijaksanaan, mempraktekkan kesabaran, dan mempraktekkan semua jalan Buddhisme yang jadi supaya kita bisa hidup secara lebih berani, tidak memiliki perasaan bersalah terhadap diri kita sendiri. Contohnya seperti di Sri Lanka, semuanya bekerja bersama-sama bersama pemerintah bagaimana agar corona ini hampir 99% tidak mewabah lagi. Oke, thank you Bante. So now I will do the final blessing chanting for all of you. And also I say a few words in Bahasa Indonesia. Semoga Anda selalu sehat, bahagia, dan apa yang diciptakan segera tercapai. I wish you all the best for all of you, and may you be able to overcome this corona and all the problems you are having in your life. May you have courage. May the Buddha, Dhamma, and Sangha bless you and guide you and protect you. With that thought in my heart, I bless you, all of you. Jantu sabbharogo vinasatu mate bhavatvantarayo sukhi digayuko bhava bhavatu sabbha mangalang rakkantu sabbha devata sabbha buddhanubhavena sada sotti bhavantu te. Bhavatu sabbha mangalang rakkantu sabbha devata sabbha dhammanubhavena sada sotti bhavantu te. Bhavatu sabbha mangalang rakkantu sabbha devata sabbha sanghanubhavena sada sotti bhavantu te. Terima kasih. Thank you so much. Selamat malam. Terima kasih Namo Bante. Buddhaya. Namo Buddhaya. Bante, before we are closing the Zoom session, first of all, I'm going to say thank you. It's our Most welcome. gratitude for your generosity and for your metta, for sharing with us the Dhamma this evening. Hopefully we can practice the Dhamma you have just given. And we are going to have a photo together online at Zoom. Okay, please send me as well. Jadi semuanya dibuka ya videonya. Please open all the video. Jadi kita mau foto bareng. Bisa gak? Nah, oke. Oke. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. Sudah semua? Okay. For a minute.
sebentar. Sudah? Kita coba lagi ya. One more time. 1, 2, 3. Oke. Dan thank you Bante, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya, terima kasih. Terima kasih Bante. Oke. Semuanya bisa mengucapkan terima kasih ke Bante Baragama. So everyone can thank Bante. Thank you, Thank you. Bante. Thank you. Bante. Welcome. It's my pleasure. Thank you, Bante. Terima come. kasih, terima kasih. Thank you very much, Enlight. Ya, welcome. Oke, sekarang kembali ke Willy. Silakan Willy. Silakan.